Tuzingka upa Baibal cawnnak kan peh lai. Kan hnuzarh kan cawnmi Timote sin Paul cakuat pahnihnak dal khat caang sarih tiang kha kan dih i tuzingka ah caang riat in caang 12 tiang kha a tawifiannak tein chim khawh kan i zuam lai. Caang riatnak. Cucaah kan Bawipa kong chim cu na ningzak hlah. A ca i thongtla pa keimah zong hi ka zahpi hlah. Pathian nih thazaang aan pek ning in thawngṭha ca i temhnak in kha ngamh lehlam ko. Caang riatnak ah mithiang Paul nih Timote sinah a kuatmi a tawifian biknak in kan chim a si ahcun mithiang Paul hi thawngṭha bia a chim ruangah thong a tlami si ti kha kan hngalh dihmi a si. Thongtlak kan timi hi minung mithmuh in ningzahnak le hmaisawnnak a chuahnak tampi um ko. Sihmanhsehlaw vawlei sualpalhnak ruangah si loin Khrih thawngṭha chim ruangah thongtlak hi cu ningzah awk si loin i porhlawt awk lehlam a si ko ti kha a hun langhternak a si. Cucaah thazaang a hun pekmi cu Khrih thawngṭha na chimnak ah hin ningzah awk pakhat hmanh a um lo ti kha thazaang a hun pekmi a si. Khrih thawngṭha chim ruangah thong a tlami pa keimah kong zongah ningzah awk a um lo tiah a hun tinak a si. Minung kan sinak ah harnak ton ahohmanh nih kan duh lo. Cu harnak chungin hrial i ton lo kha kan duh dihmi a rak si. Minung kan nunnak ah kan sual ruangah harnak ton ding hi cu a rak si loin thawngṭha kan rak chim ruang tu ahcun cu harnak cu kan rak ton ngam awk a si ko ti kha caang riatnak nih a tawifiannak tein a langhtermi a si. Cucaah mithiang Paul nih Timote sinah thazaang a pekmi Khrih thawngṭha na chimnak ah ningzah awk pakhat hmanh um lo i keimah thong ka tlakmi kong zongah thil dangdang ruangah si loin Khrih thawngṭha ka chim ruangah a si ko caah cucu ningzah awk si loin porhlawt awk pi awk tu a rak si lehlam ti kha hika zawn ah thazaang a hun peknak kha a si. Caang kuanak. Pathian nih cun amah mi hrimhrim si awkah a kan khamh i a kan auh. Cucu kanmah tuahmi ruangah si loin amah nih aa tinhmi le vel a kan ngeih ca ruang tu ah khan a si. Hi a vel cu caan hram thawk hlan in Jesuh Khrih in a kan pek cang tiah caang kuanak ah a langhter. Hika zawn ah mithiang Paul nih khamhnak kong a hun chim ṭhan. Khamhnak kan timi hi minung lei khel in thawkmi, tuah khawhmi kha a rak si lo. Jesuh Khrih kha Pathian nih a kan pekmi thawngin cu khamhnak kan tinconak kha a langhter. Amah belte kan chim lengmang bantukin cu khamhnak a kan rak pekmi cu nunnak dihlak in rak cohlan kha cucu kanmah lei nih kan rak tuah khawhmi ṭuanvo a rak si. Cuti bantukin cohlangmi minung hna cu Pathian nih amah mi hrimhrim ah a kan ti ti kha a langhter. Hika zawn ah amah mi hrimhrim tiah a ti tikah hin a cheubang kha a chim duhmi si lo. Biathlam chungah kan hmuhmi kikhrat lo lumhrat lo bantuk nunnak kha a chim duhmi a si lo. A cheubang nunnak kha a chim duhmi si loin a dih um eknak in amah mi hrimhrim kan sinak kha Jesuh Khrih thawngin khamhnak cu cucu kan sinah a phan i cu khamhnak cu nangmah le keimah thengte nih kan cohlan a si ahcun amah mi hrimhrim kan sinak kha cucu hika zawn ah a langhter. Hi a vel cu caan hram thawk hlan in tiah biafang a hman. Cu caan hram thawk hlan in tiah a timi cu Jesuh Khrih a um hlan in vawlei ser hram thawk tein cucu rak pek cangmi kan sinak kha Jesuh Khrih a tak in kan nun ah a hun langh in hin cucu phuan a sinak kha a langhtermi a si. Khamhnak kha a rak um cangmi kha Jesuh nunnak ah a hun tlinnak kha hika hmun te ah a hun langhter duhmi a si. Caang hranak. Sihmanhsehlaw atu ceu ah hin kan khamhtu Khrih Jesuh a ratnak thawngin cucu kan sinah phuan a si. Thihnak ṭhawnnak kha a donghter cang i thih thiam ti lo nunnak cu thawngṭha in kan sinah a phuan cang. Jesuh Khrih in kan sinah a tlingmi khamhnak thawngṭha nih hin. kan nun ah ṭhawnnak a kan ngeihternak kha a langhter. Minung kan nunnak ah hin thih ding cu kan pum thih ding cu cucu aho paoh a fiangmi le sernak tuanbia ah Pathian nih a rak ser chihmi a si. Sihmanhsehlaw cu Jesuh Khrih khamhnak a comi hna nunnak ah cun thihnak hi ṭih a um ti lo. Zeicahtiah kan i ruahchanmi zungzal nunnak ah khin kan nun hi a phan cang. Cu nun cu hram kan bunhmi a si caah vawlei thihnak kan timi cu nunnak ah ton ding a si ko. Sihmanhsehlaw cu vialte thihnak cu nunnak ah ṭih awk a um ti lo zia. Zeicahtiah cun nunnak ah kan i ruahchan bikmi zungzal nunnak ah khan a va tlin zia kha hika hmun ah a kan cawnpiak. Sihmanhsehlaw cu bantuk nunnak kan ngeih khawhnak dingah kanmah minung sinak in rak si loin Jesuh Khrih kan zumhnak thengte a kan khamhnak kan cohlannak lawnglawng in kan tinco khawh zia kha cucu hika hmun ah Paul nih thazaang a hun pekmi kan hmuh khawhmi a si. Caang hleikhatnak cu thawngṭha thanhtu dingah Pathian nih lamkaltu le cawnpiaktu ah a ka ser i caang hleihnihnak hi bantukin sifahnak ka inmi vialte hna hi hi ruangah hin a si. Asinain ka lung a dong naisai lo, zeicahtiah kaa bochanmi cu ahodah a si kha ka hngalh i ka kut chungah a ka pekmi thil kha khi ni tiang him tein a ken khawh ti kha fiang tein ka zum tiah caang hleikhatnak le caang hleihnihnak ah a ti. Cu bantuk thawngṭha thihnak teitu thawngṭha nih hin Paul a nunnak a thlen. Cu bantuk a nunnak a thlengtu thawngṭha chimtu dingah mithiang Paul nih Pathian nih hin lamkaltu le cawnpiaktu dirhmun ah a ka ser tiah a ti. Lamkaltu hna i an dirhmun lakah a ngan bikmi cu zeidah a si tiah cun Pathian nih a kan khamhnak thawngṭha kha tlangau bantukin aupi rian a si. Lamkaltu hna nih an, an ṭuan bikmi an rian ngan bik cu Pathian nih a kan khamhnak thawngṭha kha tlangau bantukin rak aupi rian a si. Cu rian cu mithiang Paul nih Pathian nih cu bantuk dirhmun ah a ka ser tiah a ti. Lamkaltu lawng si loin cawnpiaktu zongah a ka ser tiah a ti. Cawnpiaktu lam lamkaltu kan timi hi tlawmpal te aa dannak kan hun chim a si ahcun lamkaltu nih cun tlangau bantukin a aupi i cawnpiaktu nih cun cu bantukin lamkaltu nih rak aupimi kha i nunpi ding in rak cawnpiak a rak si. A hun sau deuh. Cawnpiaktu nih cun i nunpi ding in nunnak ah cu bantuk rak theihmi kha nunpi ding hrimhrim in rak cawnpiak rian kha a si. Cu bantuk rian cu Pathian nih hin a ka fial tiah a rak ti. Cu bantuk a fialnak a ruang zong cu ka chim cia bantukin thihnak teitu thawngṭha nih a nun a rak thlen ruangah cu bantukin a rak chim khawhnak zong cu hika hmun ah kan hmuh khawhmi a si. Mithiang Paul nih Pathian thawngṭha bia a chim tikah a lung a dongh lonak a langhter peng. Zei ruangah dah ka lung a dongh lo tiah a tinak hi a ruang a um. Ruang ngei loin a rak chim lo. Ka lung a dongh lonak a ruang cu a rian ka ṭuanmi hi kong ka hngalh, a sining fiang tein ka hngalh tiah a rak ti. Cu ka ṭuanmi, ka ṭuanpiakmi thawngṭha kan chim lengmangmi cu zungzal nunnak a ngeitu a si, thihnak a teitu bawi a si ti kha a nun ah fiang tein a rak hngalh ruangah cu nih cun thawngṭha bia a chimnak ah hin hmai ah kar a hlanter chinnak kha cucu kan hmuh khawhnak kha a si. Kan ṭuanmi vialte hi Pathian nih hin a kut chungah him tein a chiah lai i caan a dongh tikah cucu phuan a si te lai ti kha caang hleihnihnak a donghnak nih hika zawn ah a hun langhtermi a si. Cucaah mithiang Paul nih Pathian rian a rak ṭuan tikah hin cu a ṭuanmi vialte kongah fiannak a ngeihnak le cu a ṭuanmi vialte zong cu Bawipa nih hin a kut chung te ah a kan a ka kilven piak i ni hmanung bik ni ah phuan a si te lai nak kha hika zawn ah fiang tein thawngṭha in thazaang a kan pekmi si. Hmaizarh lei ah kan peh ṭhan te lai. Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. Amen.